Hello, buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie dorh zengv mbuo mienh muoz daaih mangc dangh norm hei oc. Norm hei se wuov ninh mbuo kuaai wuov biouv-nzauh biangh hei. Ninh mbuo naaiv gorngv hei hnamv zeiz lorqc, se mienh muoz ninh mbuo longc zunv ndau camv daaih maaic ndau deix biouv-nzauh biangh oc, biouv-gauh biangh daaih bun mbuo muoz-doic zinh hnyangx wuov. Yie dorh zengv mbuo muoz-doic mingh mangc gaax se ninh mbuo se hnangv haaix nor maaic oc. Caux zengv mv deix biouv-gauh naaiv se ninh mbuo se mingh haaix lauh gaeqv daaih dorh daaih naaiv maaic oc. Caux zengv ndau wuov ih hnyangx se 2020 maah, buo hnyangx wuov 2019 yie zungv ziux nyei aqv. Daaih ih hnyangx naaiv norm ziangh hoc maiv gaengh camv. Naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh oc. Mv deix naaiv, deix se wuov camv-buonc se wuov Janx-Bieqc-Miuh. Dangh yie dorh zengv meih mbuo mingh mangc caux zengv mingh naaic gaax. Naaiv yietc zungh se mbu'ziex baeqv cin oc, fai se mbu'ziex ciux oc. Ndau naaiv camv nyei. Norm dorngx se wuov yiem Lai Châu nyei dorngx. Beiv duqv ninh mbuo mingh haaix lauh dorh daaih. Yie dorh zengv mbuo muoz-doic mingh sau. Mv daaih ziangx se maaic ga'naaiv bun ninh mbuo. Mv deix Janx-Miuh se ninh mbuo daaih bueix zengv naaiv ndau maaic ga'naaiv bei. Hov diuh nzueic haic. Yie se naaic gaax diuh. Anh à, cho em quay phim tí nhá. Hov diuh nzueic oc. Mbuo muoz-doic, zuqc yie naaic gaax ninh oc. Anh, cái này mình lấy ở đâu về đấy? Ở Sinh Hồ à? À, nhà ở Sinh Hồ à? Ở chỗ nào Sinh Hồ? À, Hồng Thu, Sinh Hồ Cao. Cái này thì tầm mấy triệu? 5 triệu cả gốc. 5 triệu. À, đây là một cây thôi à? Một cây thôi anh ạ. Ui dồi. To thế. Mv zungh biangh se yiem yie mbuo norm nquenc wuov, yie mbuo Sinh Hồ dorh daaih naaiv. Gan zinh ninh gorngv se 3 ciux oc. 3 ziouc se maaih ndau wuov mbuo nyei 200 lengh ndorn Meigaa nyaanh oc. Dongh zungh naaiv. Hlo, hlo haic oc. Yie dorh zengv meih mbuo faaux mv ziex. Naaiv se haaix lauh zungv maaih wuov biauv-nzauh biangh buangv nzengc, wuov huaav maengx. Wuov huaav maengx yaac maaih. Nor naaiv ninh mbuo zoux zengv nor deix maiv maengx naaiv se ninh mbuo zoux daaih bueix naaiv. Yie naaic gaax daaih zanc. Mv deix naaiv, o, gaax zungh naaiv zungh se liemh guaan muqv daaih. Yie bieqc ndau daaih naaic gaax. Naaiv ninh mbuo zinh dorng caengx jienv ndau nzueic. Cành đào đẹp nhỉ bác nhỉ? Cành đào đẹp nhỉ? Cho cháu quay phim tí nhá. Đẹp quá. Cành này to nhỉ? Cho cháu hỏi một tí là cái này là các bác lấy từ đâu về? Nói chung là lấy từ cửa khẩu Mã Liu Thàng ạ. À, Mã Liu Thàng à? Vâng. Vâng, các bác là người dân tộc Mông nhỉ? Vâng ạ. À. Thế tối là mình ngủ ở đây à hay là như nào? Mình về xong là mình lại về đây? Tối thì vẫn ngủ đây. À, tối ngủ ở đây. Vâng, vâng. À. Cành này thì bác bán bao nhiêu triệu? Mấy triệu? À, cành này thì cũng phải được gần 10 triệu ạ. 10 triệu. Vâng. Một cành to này là 10 triệu. Vâng, vâng. Vâng. Thế từ trước đến giờ bác đã bán được cành nào chưa? Bán được nhiều chưa? Mấy hôm trước cũng bán được nhiều nhiều rồi. À, thế à? Vâng. Gấp đôi cái này rồi. À, thế à? Vâng, vâng. Vâng, cảm ơn nhé, cảm ơn bác nhé. Vâng, vâng. Rồi. Camv daaih zanc gorngv ninh maaic camv wuov diuh wuov zungh naaic se yietc nquaah 10 ziu oc. 10 ziu. Ninh maaih taux mbuo nyei, mbuo mienh muoz nyei 400 lengh deix Meigaa nyaanh. Yie naaic kangv diuv. Đẹp thế. Cành này của anh à, anh trai? Ở đây vừa mới chở xe máy về có đèn luôn. À. Đang để dưới kia. Khan naaiv, mv zungh. Camv muangx, camv deix zanc gorngv ninh mbuo gorngv zungh se 5 ziux, 5 ziux naaiv, mv diuh naaiv. Camv. Yie ziex ndau mangc gaax. Naaiv ninh mbuo dorh zengv cie huaav wuov. Dorh zengv cie daaih tor. Naaiv, o, se camv haic oc, taux ziex jiex mingh, mingh mv dorngh oc. Mbuo mienh muoz beiv duqv meih mbuo nyei dorngx zuqc ndau wuov maaiz deix biouv-gorx biangh, maaiz mv buov nquaah mingh nzuonx mingh an, mienh dieh mv zuqc orqc. Naaiv se wuov dorh daaih zorng biauv nzueic. Mbuo dorh naaiv se mbuo se zorqv wuov dang daaih an zengv, louc zengv ninh nzueic. Faaux taux wuov ziex jiex mingh, wuov ziex jiex. Go haic lueic mv faanh faaux orqc. Yie lorz gauh qiex nda'haav maengx. Kaaix naaiv camv nzueic. Naaiv ninh mbuo gan daaih zoux. Ndau deix se mv buov se janx maaiz nyei. Mv buov naaiv se janx maaiz mingh, ninh mbuo zorqv naaiv mv deix hlang daaih, deix nzanc zeiv se dorh mingh ndiev nziex ndiev Hà Nội nyei dorngx aqv. O, kangx zungh naaiv hlo gorx. Mv zungh nziex 20 ziux baac. Kangx ndau, naaiv mbuo aengx zoux zengv buov dorngx daaih bun wuov mienh, bun mienh daaih nyanc. Kangx naaiv ndau kuv maaih zungh cuotv beuv aqv. O, camv haic wuov mienh muoz. Ndau yaac maaih deix biangh haic camv. Cuotv liuz biouv-jauh aqv, ninh maaih deix, deix se nzueic oc. Mv deix ninh mv gaengh nqoi aqv. Mv deix mv gaengh nqoi biangh. Camv haic muoz-doic, haaix dauh oix longc nyei nor meih mbuo daaih naaiv, kaux naaiv, deix biangh naaiv nzueic gorngv. Kaux zungh biangh camv gorngv. Hov. Kaux mingh taux ndiev ndiev mingh. Yiem nqa'haav nqaang wuov, mbuo mienh muoz-doic buatc yiem wuov ziex qiex nziex taux ndiev daaih se kungx naaiv biouv-jauh biangh, biouv-jauh hnangv ninh mbuo. Beiv duqv se mbuo muoz-doic nyei dorngx oix zuqc, mv zuqc orqc, zuqc ndo wuov dorh mv deix biouv-gauh daaih zorng nzueic biauv maiv zuqc. Yie mbuo naaiv se camv-buonc wuov, Cham Việt Nam ninh mbuo nongc camv. Heuc duqv haiz se haaix dauh zungv wuov zuqc nongc. Yie naaic kaux dauh Janx, Janx gorx. Anh à, cho em hỏi tí cái này là đào ở đâu đấy? Đào á? Vâng, cành đào này là anh lấy từ đâu về đấy? À, Giàu San à? Đào Giàu San. Cành này thì khoảng mấy triệu? 4-5 triệu à? À. Mv zuqc se 4 ciux 5 ciux, maaih taux yietc nyic baeqv, 200 lengh ndorm nyungc aqv. Yie mbuo naaiv yietc zungv deix Janx-Miuh gorn ninh mbuo nongc deix cie hnangv oc. Nongc deix cie hnangv nor deix tor naaiv. Hnangv deix tor. Naaiv deix naaiv nziex zungv zanc hnangv bei. Gan zeiv naaiv se ninh se yietc binc, ninh yietc binc gox, yietc binc gox cuotv zengv naaiv ziex zengv ceng doic aqv. Naaiv se aengx yietc binc jai, aengx hnangv deix lunx cung nor se ninh se aengx zanc. Mv buoqv lunx cung nor se ninh aengx zanc. Mv buoqv naaiv. Cành này mấy triệu anh? Vâng. 2 triệu rưỡi à? À. Cái này non nhỉ? Non thì phải như những cái cành mà như thế này này, cái là non này. Đây là đào già đấy. Cái này mình chở ở đâu về đấy? Chở Giàu San. Giàu San à? Bây giờ dân chính quyền bán đắt lắm. Đa phần anh em chở từ Giàu San với lại Sìn Hồ về đây nhỉ? Vâng. Giàu San nhiều, Giàu San nhiều với lại đi Sàn Hồ. Ừ, 2 triệu rưỡi đấy. Cũng được. Cành điền nhưng mà bây giờ năm nay đào rẻ quá. Mình mua trên dân thì nó bán đắt. À. Dưới này thì rẻ. Bán rẻ nhỉ? Họ mua rẻ, bán nó muốn hết. Vâng. Naaiv, 2 triệu hmz. 100 lengh deix. 100 lengh deix maiv gaengh nyaanh. Naaiv camv haic mienh muoz. Zungv mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Laengz zingh mbuo zungv mienh muoz guangc zengv ziangh hoc mangc yie ziux norm clip naaiv. Nor ninh mbuo gunv maaiz daaih naaiv, maaiz daaih zorqv cie tor zengv aqv. Ih hnyangx gorngv zunv ih hnyangx naaiv biauv-jauv biangh ninh zanc, ninh zanc deix buo hnyangx nor, baav zungv mv gaengh taux ziangh hoc. Nzunc baav ninh mv gaengh taux ninh nyei ziangh hoc zeiz oc, hitv zungv maiv gaengh nangc nitv hnyangx. Ei maaih yietc norm 禮拜 ziex nor, ninh zungv funx gorngv zungv ninh zungv aengx jaaix deix aqv. Mbuo naaiv hnangv laengz zingh mbuo mienh muoz guangc zengv ziangh hoc mangc nyei norm clip haaix dauh buatc yaauc nyei nor, siev zengv ndau wuov zanc norm buoz-ndoqv nyei caux zengv duqv la'kuqv share norm clip bun mienh muoz mangc camv oc. Laengz zingh camv, bye.